Ayo. Ah, kateh nah. Ah, kateh, kateh. Oke, guys, hari ini kita OTW ke atas sana, guys, atas Marapi, guys. Ini saya bersama Daid, sang pengendara KSR. Urang maambiak tomat tu, maambiak tomat tu. Iyo, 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 iyo. Pak. Lewat kan dia. Ni. Ini bas, guys. Ini ada tiga. Seru, seru, guys. Seru ini, guys. Hey. Woi. Jalur pos Marapi, guys. Nampak dah tu dah, mantap. Oke, tali bas, guys. RMT, guys. Wuhui. Seru, seru. Asik. Kita bersama KSR, guys. Anaknya KLX. Kabut, guys. Again, jalur pos Marapi, guys. Mantap, guys. Main, main, guys. Woo. Banyak lubang. kiri, guys. Babunyi dah. Babunyi lampu sennyo. Mantap yo. Babunyi, guys. Kayak mobile, guys, kayak mobile. Oh, dia kat tengok. Dah, off. Mantap, guys. Zero ini, guys, zero. Empai-empai. Wuh, mantap, guys, keren. Gunung Singgalang itu, guys, Bukittinggi, guys. Mantap, mantap, guys. Hihi. Keren sekali. GoPro, guys. Lah hujan dah? Hujan. Gas lah. Wah, gasnyo. Wes. Hah? Ambiak foto. Gas lah. Hah? Dari siko bisa ambiak foto ko lah, tafoto dah ko. Dak, biko hujan tadi, eh. Dah, eh, dah, salah. Isuk-isuk bisa, eh. Gas lah. Hihi. Gunung Marapi, guys. Gunung Marapi. Nah. Wuhu. Mantap, guys. Keren. Sikit dah. Zero, zero. Wuhu! Keren, guys. guys. Bah, foto dulu, gas dulu. Beko mancak, eh? Cak foto dah. Beko hujan tadi. Hah? Cak gas lah, eh. Mati lah kamera. Sama lah ni. Keren. Ih, PKLX. Nih. BKSDA. Mantap, mantap. Mantap dah, mantap. Zero, sege, uye. Pak. Om. Oke, jatuah. Empah-empah. Au, wuh, wuh. Dah. Dah lah, go. Lah mulai ado ngarai-ngarai mah. Zero, zero. Guys, ya, guys. BKSDA, guys. Salam lestari, guys. Ada trail, guys. Biasanya VR, guys. Ada para pendaki, guys. Ada kedai, guys. Itu jalan. Ada wow-wow, guys. Ada wow-wow, guys. Wow-wow. Nah. Can I go to the top of? Lah, bis. Hah? Ayo. KSDA. Jalan ke Gunung Marapi, guys. Wow. Banyak batu, guys. Parit. Bah. Ah, lalu. Gas lah. Ayo, limo tu. Ini panjang deh. Gas lu. Lalu lah. Lembek-lembek tadi. Wow, everybody. Bebas, Bos. Santai, Bos. Hihi. Ko potong se pas iko. Tulis ko. Apo salah, Dit? Sampai urang talok, Dit? Ndak bisa lah doh. Ndak bisa doh. Ndak bisa doh, yo? Ndak bisa. Ka situ. Mari. Ui, tabang je. Takaji, bah. Baliak lai. Foto kat siko nah. Nah, betul. Hutan Negara, Taman Wisata TWA Gunung Marapi. Mantap, guys. Kita bersama KSR pakai ban trail. Op, Allahu Akbar. Wuh. Terhempas dia, guys. Wuh. Alah.